Акомиссиа аилатәара аартуа Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыц иазгәеиҭеит аҳәынҭқарра ахада рнап ианиҵаз анагӡара шаҭаху ианаамҭоу. Ахаӷәӷәа роуит, иқәынхоз ақыҭауаа ахаӷәӷәа роуит асасцәа ԥсшьара иаҳҭаан иҟаз. Абри зегьы иахьа ҳалацәажәоит иҟаҵоу, иҟаҵатәу. Аҳәынҭқарра ахада анапхгара ирылшоз зегь ҟарҵоит, аахаз аус зегьы ацхыраара шроуа, ҭаацәацыԥхьаӡа аҩнаҭақәа аахаз ауаа зегьы иахьа Гәдоуҭа араион акомиссиа ажәлар ирыланы агәаҭарақәа ирҿуп, аминистрцәа реилазаараҿы акомиссиа аԥҵоуп, аахаз аус аҭаацәа зегьы аҳәынҭқарра аҟынтә ацхыраара роуеит. Ирыхәҭоу аԥарагьы ирзоужьхоит, ахәшәтәырҭақәа рҿы изхысыз зегьы аҳәынҭқарра ахахьы иагоит. Аԥыза-министр убасгьы иҳәеит, абџьар ҵәахырҭаҿы иҟалаз аԥжәарақәа ирыхҟьаны иҭахаз Санкт-Петербург инхо ҩыџьа рыԥсыбаҩ аҩныҟа адәықәҵара иацу ахарџь Аԥсны аиҳабыра рхахьы ишырго. Уаҵәы урҭ зегьы идәықәҵахоит, ахәԥса иагоз зегьы абригьы аҳәынҭқарра ахахьы иагоит, абригьы жәдыруазар сҭахуп. Беслан Барцыц иазгәеиҭеит Приморск инхоз аԥсшьаҩцәа 14-ҩык Гәдоуҭатәи асасааирҭақәа руак аҟны хәыда-ԥсада ишыҩнаҵоу, ус еиԥш ацхыраара зҭаху аӡәыр дыҟазар аганахь ишаанырмыжьуа. Акомиссиа иалахәыз ирҳәеит уажәы аԥхасҭа зауз аҩнқәа рсиақәа шышьақәдыргыло, иахьанӡа игәаҭоуп 25 ҩны аԥхасҭа зауз, иара убасгьы аԥенџьырқәа ҭасатәуп, ашәқәа ҿаҵатәуп, ауадақәа рҟны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа еиҿкаатәуп, 75 ҭаацәара зыҩноу Приморсктәи аҩнеихагыла. Иҟалаз атҟәацра иахҟьаны аԥхасҭа роуит автомашьынақәагьы, даргьы реиҭашьақәыргыларазы аԥара рызшәахоит. Аилатәара иалахәыз Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭа ахаҭарнакцәа иазгәарҭеит, зпаспорт кәыӡыз аԥсшьаҩцәа аҿыцқәа рзыҟаҵара аус шеиҿыркаауа. Аԥыза-министр Беслан Барцыц акомиссиа иалоу рнапы ианиҵеит рҿаԥхьа иқәгылоу аусқәа ианаамҭоу инарыгӡаларц. Акомиссиа аилатәара анаҩс Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭа ахаҭарнакцәа ҭааит аԥсшьаҩцәа хәыда-ԥсада иахьынхоз Гәдоуҭатәи асасааирҭеи, иара убасгьы аԥжәара иахҟьаны ахәрақәа зауз ахьышьҭоу Гәдоуҭатәи ахәышәтәырҭа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.